Kwangathi besingamniketa lidvumo lwetandla. Awu! Yes, Lord. Jesus. Ungathi besingamnika lidvumo lwetandla. Shout with a voice. A voice that says I'm victorious. A voice that says I'm ready to worship you. Despite what I'm going through, I can still shout and give him glory. A voice of victory. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Eh, Oh, Jesu. Khona uNkulunkulu kulendzawo. Thina nasihlangene nje. Noma singaba babili noma singaba bathathu. Awubukele kuthi singakanani lo singaka. Ukhona uNkulunkulu wethu. Jesus. Vele site kuye uNkulunkulu wethu. Ukhonela mina nawe. Kuthi umuntu lofika ebukhoneni bakhe aphuma njalo. Akuzange sekwenteke. Jesus. Uthi uhlangane nenkosi bese usala unjalo. Yes, Lord. He is here to change your story. Hallelujah. Oh, glory to God. Jesus. Awu. Ay. Asiyibambe ngoba kungasa mina ngiyeva lokuthi kungasa sila. Nento yaNkulunkulu lemadima lekhona la. Oh, glory to God. Jesus. Cela kuvusela. Ngivusele make mpostoli. Mpostoli Shongwe, ngiyabonga kakhulu make. Cela simduse ngetandla. Hallelujah. Yes, Lord. I don't take it lightly, woman of God. I'm truly humbled that through my pain I can be a blessing. That God can use my pain Jesus. to be a message for someone. I never take it lightly. I'm still going through it. But I refuse to be silent. Jesus. I refuse. I've purposed in my heart that I will preach and proclaim Gama lika Jesu. that He is the Lord. Ooh, He is God in my pain. Oh, glory to God. Kunenkhani layifaka uNkulunkulu ngekuhamba kwemyeni wami, cela kufakaza ushida umpostoli. Wathi lo bufakazi buyadzingeka. I have a testimony. Jesus. Nginebufakazi ngaloNkulunkulu lo. Ngiyashada ngiyintombazanyana in my mid 20s. Ngishada nenceku yaNkulunkulu. In 2002, that's when we got married. It was beautiful, amazing man of God. Siyashada, siyathandzana, kuba kuhle. Siqala impilo kanye kanye. Nangicedza kufundzela ekwaluseni, ngangena ekubeni ngimake malaza. Ngaba bete lesigaba sekuthi ngibe ngisisinsiki nje lo neflat yami, uyabona nje lesigaba leso lesi ngathi ngiphuma nje ngabe ngingena ngiba ngimake malaza. That's how deeply connected this man was to me. This was my soulmate. This was my youthful sweetheart. We made life together. Started from nothing. Siphethe luthando, siphethe kuthanda uNkulunkulu kuphela. That's all we had. Sangena emshadweni, saphila kanye kanye. I've never known how to live without him. That's my testimony. Every morning nangivuka ekuseni sengiye emsebentini, bengiphuma kuqala kunaye. Ngiletha umhlane, anginyuse ziphu noma ngifase likinopho. Bekuyinkonzo yakhe nje ya onke malanga. You see those little things that we take for granted. Namhla sengize ngizube ngithi nangifasa ngithi kanti benda njani? And I'm not exaggerating, it is true. That is how connected we were with this man of God. He was me, I was him, we were connected. Uma sihlanganiswa kwathiwa, "Now you are one." I literally got torn, ngadzabuka. Ngadzabuka, ngahlephuka when God took this man from my life last year. June 6 ngathola liqingo, which I will never forget. Nanyalo ngisahle ngithi nithini? Nithi uhambile Malaza. Akekho. Angisayophindze ngimbone. It is still not making sense. Kwaya kwase kuyaqala ke ema emotions, women of God, roller coaster of emotions. Namuhla nginelulaka, ngikwatile, ngithukuthelele na dokotela lengingatholi kahle kuthi kani wase wenda njani. Ngithukuthelele nabo bonke nje labake bakhalisa indvodza yami emhlabeni. I carry his pain. Bonke nje who persecuted my husband lengibatiko, I carried that pain. Ngisho ukuthi this woman standing before you akade itoniqinela, uyayati pain. I know how it is to lose your soulmate. Singisi sithini lapha na ume etikweliragi lelintofotelako bese ungathi lidvonsiwe, usala usaqaka nje, utibonela ukuthi ubheka ngakuphi. That's exactly how I felt when I lost him. Teka indzaba make wathi uNkulunkulu angisukume lapha embhedzeni. The first thing that God spoke to me nangisuka kulesa sponge sasekoneni lenisatiko labanye benu, nangisuka kulesa sponge lesa after 3 months, athi uNkulunkulu, "Hamba uyokhuluma ngebuhlungu bakho." Ngathi, "Inkosi, solo ngiyophamosi ke." The first thing that I said nangime pulpit lase GPI, ngathi uthi uNkulunkulu ungikhumbute my firstborn son out of the 3 is 21 years old. Nangimbeleka, ngambeleka nge C-section. Bathi bonesi, "Lalela la, sitokutshela kuze liphole lelinxeba." Actually, it's the second born that was C-section, the first one was normal. Kuze liphole lelinxeba leli, loluhlobo lwalolinxeba lolo. Kunetinhlobo temanxebanxeba lesendluliswa kito. Bathi bonesi, loluhlobo lolu ke make Malaza alisiko lokuthi udawulala embhedzeni, leli kuphila kwakho, kuphola kwalelinxeba ngilokuvuka kulombhedze, uhambe nalo, utotobe nalo, uqhute nalo, uhambe nalo, uyingayinge, u-exercise. That is how you will get your healing. As long as you are lying on that bed, you will incur infections. Wena vuka embhedzeni, uhambe nalelinxeba, uhambe nalo as you exercise, as you walk, you are receiving your healing. It did not make sense once again. Ngabuta ngoba ngangiqala cha kuyiva lenza manje. I asked for a second opinion. Labo nesibateka yona yena lento lebuhlungu kangaka, chuta njani nalo leli, ngoba leli livakala ungathi ukahluwe kulilelwa nje, ulale nje, babuyeke bakulileleke, babuye ba cha. Uthi ke lomnye dokotela lesinaye ebandleni, yemake, lento loyishiti neligama, ligama layo kuthiwa ambulating, but you ambulate to hasten your healing. Hey, hey, but you ambulate to hasten your healing. Uyeva kuthi letintfo atihlangane, kungathi ungalalalala ulilalele linceba, kepha lana kuthiwa sukuma nalo. is what I am doing, woman of God. Ngisukumile. Ngisukume nelinxeba. Ngihamba nalo. Ngimemetela inkosi Jesu ukuthi inkosi yabuya masinyane. Uyinkosi emanxebeni ethu. Siyaphila ngaKristu Jesu. I will not shut my mouth. I will not close my mouth. I will not be silent. I will testify about the goodness of God in the land of the living. As long as I live, I will proclaim that He is God. That's my testimony. That's my testimony. Wasuyangililela ke Satan. Ngoba kufika lokunengi in your pain, in your weakness, in your vulnerability. The enemy even takes advantage. Wasuyangihlebela sitha, a voice of condemnation now. Athi you did not fight enough for your husband. Athi njani? I prayed. I fasted. Njani? Ngamnaka. Njani? But you did not fight enough. That was the voice of condemnation. I know I'm talking to women who hear voices. Bakwale ngoba akushiye ngoba saliwa kade ngoba voice of condemnation. I lost weight. I was not this weight. I lost a lot of weight. Ngaphela emtimbeni, voice of condemnation. Ngathi kube mane, kube mane, kube mane, kube mane. Angitholile Sathana, angifofobetile. But God showed up. Ooh, God showed up. Wasiyavela uNkulunkulu. God showed up and said, "Don't you ever forget who you are. Voice of condemnation or not. Ungasuqola uqala ukhohlwe kuthi ungubani. Before you were Mrs. Malaza, you were the child of the Most High God. Ungasuyikhohlwa i-identity yakho. Your pain should not define you." Who you? Woo, ngase ngithole amandla lamasha, ngavuka emphetheni, ngathi ngiyadada ukuthi ngingubani, ngingumfana kaNkulunkulu despite the pain that is known all over. I'm a child of the Most High God. Whew, yes I am. Asewusho ukuthi vele nginguye. Vele nginguye. Umntwana kaNkulunkulu. The devil is a liar. Oh, glory to God. Give him praise. That's my testimony. Ngivusela nonke bangcwele egameni likaJesu. Oh, khona uNkulunkulu. Jesus. Nice le ngoma ingako namhla ngihlabelela. Hallelujah. Ah yeah. Hallelujah. I honor all the servants of God in the house. Jesus. Ingako namhla ngihlabelela. Ah, kodwa Jesu. Hallelujah. Wangipha liphimbo, wabuyisela liphimbo Hallelujah. that the enemy was trying to silence. Jesus. Ingako namhla ngihlabelela. Eh, la, la, Ngoba la. uJesu Jesus. Hallelujah. wangiphakamisa. Kafishane nje Apostoli uyicedzile nalenshumayelo yami. Oh, glory to God. Ngangisathandaza ke ngithi, "Which scripture, Lord?" Angilayele uNkulunkulu ku 1 Samuel chapter number 30. Indzaba yaDavide lengikholwa ukuthi siyayadwa. Cela kuvusele ema GPI lamahle. Agcwele yonke indlu, glory to God. Ake mpostoli, ngiyabathanda labazalwane. Ngendiwa ukuthi bangikhombisa ukuthi bebangalandzeli siqu semuntu. Hallelujah. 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 Hey, yanderebo Jesus. shatalabas. Thank you, Jesus. Hey, my Yes, God. Lord. When I pray for them, I pray like I'm praying for myself. Ibambeni, ibambeni, GPI. Glory to God. Chapter number 30. Indzaba siyayati. David inkosi. Chapter number 30, ngiyacela sicale nje ku number 3. Bathi bayefika boDavide nelibutho lakakhe eZiklag. Balikhandza lidolobha libhubhe lingumlotha. Ha. Bafati babo nebantfwa babo, emadvodzana nemadvodzakati abo bathunjiwe. Ngako Davide nelibutho lakakhe bakhala baze baphelelwa ngemandla ekukhala. Uke wakhala waze waphelelwa ngemandla ekukhala. Where you weep until you have no strength left. Bomka Davide bobabili babethunjiwe. Bo Ahinowami waseJezreeli na Abigail umfelokati waNabali waseKhameli. Cela sinakeke number 6. Davide wadzabuka kakhulu ngobe lamadvodza abesakhuluma ngekumgqoba ngematshe. The very people that he was leading. Sebathi bafuna kumgqoba ngematshe. Ngulowo nalowo abemunyu emoyeni wakhe ngemadvodzana nangemadvodzakati akhe. Nakake kodvwa Davide wathola emandla kubani bomake? KuSimakadze uNkulunkulu wakhe. Davide wase ukhuluma kuAbiyathi umpristi, umsa wa Ahimeleki, wathi, "Nginikete sidziya semapristi." Ha, wase uyamniketa. Ngibone le theme ukuthi it befits so much nayi indzaba yaDavide lengikhunjutwe ngayo la kokuthi turning pain into praise. Uma ubukisisa lesimo lesi, kwakusimo lesingamnanzi, kwakusimo lesibuqayi kakhulu. This was so traumatic. Bathi nababuya lapho babuya khona, bakhandza kubhunya umlotha, bakhandza lidolobha lishe lonke, kuthethwe bantfwana, kuthethwe bafati, all the valuable things, the livestock, kuthethwe kwayothunjwa. Kwasethi konke lokusele kwase kuyalumekwa, kuyashiswa. Bebaqonze vele kuqedze ema-Amaleki, abhubhise konke. Have you ever encountered a problem that is similar to this, where the enemy makes you feel like you've lost everything, kungathi kusela umlotha kuphela? Because you've lost everything that was of value to you. You have lost everything that you thought was good for you. Kuphele konke, kusala umlotha. And the question is, how then do you respond? What then do you do uma ukhandza kubhunya umlotha? Kwenda nje kuthi kona nalabo lobo kucabanga ukuthi mhlambe bangilo lidvondvololo lakho, utawusima kibo, ubeve bakhuluma tindzaba letinye letingavakali. Then they want to stone you and you suffer rejection from people that you don't even expect. Usually, we feel rejected not by strangers, but the very people that you thought were on your side. Bona labantu labakuthembisa bathi siyawuma nawe. Bona labantu labathi la ufa khona siyawufa khona. Balingise Peter athi, "Jesu, la ufa khona nami ngiyawufa khona." Kuthi nabufika bumatima bangabonakala indzawo. That's life. That's life. Those are people. That is what happens in this life. Uthi lomnye tiyabuya kusemhlabeni la. Kubese kuyabida ke kokuthi wena lithemba lakho vele kahle kahle belikubani. Lithemba lakho ubuke bani vele? Bowubukela bomzala, bowubukela ama church members yini? Bowubukela bomakhelwane yini? Vele wena ubuke bani? Lakho lithemba likubani? Uthi yena asingalilisi kwalabede lithemba. It means he is the hope. The hope of glory is God himself. Now ubheka yena lithemba liyabuya. Oh. Uthi David, glory to God. Kuthi lapha wase uthola emandla lamasha. Emandla wawathola kubani? Wawathola kuSimakadze uNkulunkulu wakhe. Ase umbute emakhelwane akho emandla uwathola kubani? Ngoba kuqakeka sixakeka mhla yonke yekuphila kwethu. Kuqakeka sixake konke malanga. Confusion comes on a daily basis. But who do you look up to? Who do you look up to? Silabathembele kimi bayonyakadiswa. Awuthembele kuye. Awunyakadiseki. Come whatever pain, come whatever rejection, come whatever insults, awunyakatiseki. Tona tiyafika letinhlamba, tingeke hlale tingefiki vele. Nalomlilo futhi ungeke uhlale ungafiki. Kodwa kunetethembiso lesinikwe tona that we choose to cling to, lesikhetha ukunamathela kito. Letithi lo mlilo lo awusiwe kuqothula, lo mlilo lona uyawubungasiwe dvana. Na ungena kuwo ngiyabe nginawe nginguNkulunkulu, ngiyawube ngikubambe ngesandla ngihamba nawe. Likuphi ithemba lakho? Where is your hope? Who do you trust in times of pain? Times of pain. Ngoba leli thondvolo ukalikhweshise nje uNkulunkulu nananalo athi nakasathi ufuna wena asola kubona kuthi solo kukhona la usimelele ngakhona bese uyalijutha uthi sola uva yini kuthi kufuneka wena la, kufuneka wena la. Kulapho ke bathandekayo ngiyayithanda iattitude ya David. David kuthiwa wasuthatha lesidziya sempriest. Ngathi ngiyambona nje ngemehlo engqondo, ngidakhela sithombe emqondo. Uyasukuma lapha emlotheni, uyasukuma uma ngetinyawo, uthi lethani lesidziya la. Uyasukuma uyatithinzita, ngiyawubona umlotho uyabhunya tithinzita, asukuma athi akuthole amandla. Nangu David asukuma in his weak point, but uthole amandla kuNkulunkulu. Ugqoka sidiya, lesidiya sempristi is a symbol of a garment of worship. You can still worship your God even in your pain. You can still sing a song even in your pain. You can still celebrate the Lord even in your pain and your confusion. Uyasembatha sidiya, uyasembatha sidiya, uyasembatha sidiya senvumiso. Bathi labanye kanjani kwenteka kanjani lokho? Kwenteka ngemandla aSimakadze. Oh, you cannot do this one with your own strength. You cannot do this one with your own power. You cannot do this one leaning on your own understanding. Kuqonza kwakho la akusasebenzi lana. So uphelele kuSimakadze. Am I talking to women who've been through pain? Or who are going through pain. The wound is still there. Kepha thi uNkulunkulu wethembile wena. Wethembile. Wethembile wena. There's a purpose and an assignment that I have laid upon your life. Usiwe kulala embhedzeni wena. Ulilelwe kuze kube phakade. You see, sometimes it is nice lokuba sympathized with nje. Ungasiba ngapha kuthi nje batshekisa inhloko. Awushe make Malazi. Awuneba kithi make Malazi. Bangibuke ngetinyembeti. Sometimes it does feel good uva ngathi kukhona lovelana nawe. But let me tell you, there are so many infections. Lafika ngekuhlala kuleso state leso. Athi umhlabeleli, sendlula ezintweni. Lalela, siyendlula. Asikabitelwa kuhlala khona. Siyendlula etintfweni mhla yonke, sendlula ezintweni ezinzima, kodwa njalo, I like the attitude that says njalo siyanqoba, siyanqoba. Akuhlali kunje, asihlale ebuhlungwini. Hallelujah. Kwathi angisho ukuthi sendlule zintweni ezinzima. Oh, Njalo njalo siyanqoba. Sendlula ezintweni Yebo. ezinzima. Njalo, oh, njalo siyanqoba. Sendlula sendlule ezintweni ezinzima. Njalo. Yebo, siyadlula ezintweni ezinzima. Yebo, njalo. Yebo, ezintweni ezinzima. Njalo. Hallelujah. Hallelujah. It is a proclamation and a declaration. Kuthi noma ngendluliswa khona, I'm not going to dwell there. Ha ha, mina ngiwekuhlala emfihlakalweni. Mina ngiwekuhlala ebukhoneni bakhe. Lithi leli verse, "He who dwells in the secret place of the Most High God." Sibitelwe kuhlala lapho, hayi emlotheni. Arise, woman of God. Sibitelwe kuhlala ebukhoneni bakhe. Siyendlula. Siyendlula. Hallelujah. Eh, la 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 la. Siyanqoba. Abanqobile. Siyanqoba. Ewe, njalo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Cela kuveta nje amaphuzu lamabili. Ekuthi lobuhlungu uma solunesa lobovu lobubobothako bunemkhuba wekukhipha icharacter lembi. You become a revelation to your own self, utimangale kuthi sekwaba nguwe lo. Uthi khanza ungena etindzaweni lebe ungaqabangi, lebe ufunga ugomela uthi awuyuze ungene kito. Uyadadi wena. Uthi khanza ungena khona, uthi khanza ungena etshwaleni. Labanye uthi nawubakhulumisa bathi ngendiwa buhlungu, ngangifunga ngathi umhlaba ungiphelele, ngathi khanza ngingena etshwaleni, ngathi khanza ngihuqa insangu, ngathi khanza ngihamba nje ngiteneke emadvodzeni. Ngatikhandza emadvodzeni badlala ngami. And now the pain even increases as you do that. The pain, uyekele lesilonza sabobotha saze sakha i-infection. I-infection nyalo seyidle, seyingene kuwo wonke umtimba, sekulukhuni noma ukhanselwa, sekumatima. The source is the pain. The pain can be dangerous. If it not dealt with, it can be very dangerous. Lithumba lakhe bubovu, phindze nalelinye futhi lakhe bovu, kanjalo kanjalo, ukuthi khanze nawuthi uvula umlomo nje, bantu ngathi bangabaleka ngoba kusahlaleki nawe. So unemanyeva nje, so uyahlaba nje, nebantwana sebahlala bathethiswa nje, bangadi nekuthi. There is pain that has not been dealt with. Bete bantwana basho bathi makasamtholi kahle, nentfo lencane nje sewuyathetha, nentfo lencane nje sewukhipha inhlamba, buhlungu. Pain has a potential to turn you into something you never thought. Na ungumzalwane, ube ngumzalwane lo inkinga ebandleni. Where you become very sensitive over little things. Lokuncane nje sewulimele. It's the pain that you never dealt with. Labangakakubingeleli seyinkulu, seyindzaba indzaba. Kune pain longadilishanga nayo, and it is causing self esteem to be very low. Nalabatihlekelako nje ekoneni sebahleka wena. Babonile mfundisi bebahleka mina. Hawubenteni nabakithi wena sebakuhleka? You can't even say. Kunebuhlungu longadilishanga nabo. The infections that come nawulele nalo linceba, ungasukumi nalo, wathi ngidawudvumisa nalo lelo, wathi ngidawufunza livi nalo lelo, wathi ngidawuhlanganyela nalo lelo, wathi nakubita umthandazo ngiyawukokolela khona, ngoba kuphila kwami kusemthandazweni, ngoba kusanguluka kwengqondo yami kusemkhulekweni, ndawukokola nalo, ngihambe nalo. That's where your healing is. Oh, glory to God. I'm preaching to you something that I live. I refused, ngathi ngeke ngichubeke ngihlale la kuna depression naye. Ngiyasukuma nyalo, ngiyatitsinzita kulomlotha. Kushumayela ngidawushumayela nalesilonza, kepha mine ngidawukhipha kuphila, kuphila ngidawukhipha. Ngisafuthelwa, kepha ngidawukhipha kuphila, and I will encourage those that need encouragement. Suvumela buhlungu kushintshe, sowahlala unyembenya nje, sowahlala unqifa nje, sowahlala unebumunyu nje, sowahlala uze ube nemona lo bongude nawa nawo because of pain. Uthi uNkulunkulu namhla he wants to rewrite your story. Ufuna ukuthi ayiguqule lendzaba yakho, ayishintshe lendzaba yakho, and he will use the very pain to change your story and become a blessing to those that need you to be a blessing, and hug them, wounded as you are, and say it is well. Wounded and hurting as you are, umemetele kuphila, ukhulume emavi lamnandzi latawuphilisa lomnye umuntu. That's the purpose, that's the assignment, that's the mandate. It does not come easily. Kukhona la kufuna wedluliswe khona to understand what pain is. Uma ngabe usaphila ku comfort zone, you will never understand. Kunetingoma longeke ukhone ukutihlabela utive kahle ngoba tikumikisa, awukedluli. Nasithi through the valleys and the mountains, ngulona loke wedluliswa khona. Loyiqondzako lengoma kuthi isho kimi, ikhuluma ngami, kukhulunyiswa mine la. I understand that the God of the mountain is still the God of the valley. Ngendlulisiwe etihosheni, ngaphuma etihosheni, wangikhipha ezihosheni. Isho kimi lengoma, ngitayivuma ngihati. Some songs are sung from a place of experience. Whew. Nangifika la ngikhala etinyembeti, ingoma ihlatshelwa, ngathi isho kimi lengoma le, isho kimi. Sengimkhonta ngetinyembeti, tinyembeti tekubonga, thanksgiving tears, to say this pain did not kill me. Whew. You have a reason. You have a reason to thank your God that you are still standing even now. Bakhona abafati lesolo bemile. Nanamhla solo bemile. When everything was against their odds, but they are still standing. Shout hallelujah! Shout glory! I'm still standing. Ngimile. Ngithe zika. Anginyakatiseki. Anginyakatiswa. Ngimile. Ngikhonta uNkulunkulu ophilako. Glory to God. Who are still standing? Jesus. Bakhona yini bafati labathenjwe nguSimakadze ngekuma emakhaya abo, bakhulise bantfwana, babashiyile bobabe bakabo? Bakhona yini endlini egameni likaJesu? Bakhona yini bafati labathenjwe nguSimakadze, labathenjwe ngempilo? Aw Jesu. Jesus. Hathi uNkulunkulu, kwethembile wena, kwethembile wena. Lean not on your understanding. This is not about your education now. This is not about your connections now. This is about the mandate upon you. Rise up. What are you doing on the floor? Rise up and pursue. Jesus, my God, my God. Lalela ngikutshele. Uthi ke uNkulunkulu, ngoba umuva kahle kahle hle uma sekunguwe naye. His voice becomes audible. No noises. Senguwe naye ke manje. Uthi kuDavide, yebo, baqoshwe tabakhanza. Baqoshwe tabakhanza. Who? And you will recover all. Baqoshe, ngisho njalo namhla, usho njalo uNkulunkulu. Baqoshe utabakhanza. Hallelujah. Hey, nabo ucabanga ukuthi sekuphelile ngawe. Mhlambe nabo makhelwane bese bashido kuthi hawu, uyabona ke nyalo sekuphelile. Mhlambe ne GPI ukushidiwe, ngivumele manje. Ah, mhlambe kushidiwe ukuthi ah, Nkosi yami, kwaphela nge GPI. Beyivele iyaNkulunkulu iGPI. Ayizange seyibe yemuntu. Bevele kulibandla le la uNkulunkulu uqobo lwakhe. He established the church and the gates of hell will not prevail against the church of the living God. As long as it is God's church, it will not be shaken. It will not be shaken. It will not despair. In the name of Jesus. Ungeke uphele wena. You will not perish wena. Ungeke wena uphele. Ungeke wena ubothoke. Bakhona yini bafati who are hard pressed on every side? Uthi uNkulunkulu namhla ungeke ubothoke. You will not be destroyed. Yes, you are hard pressed on every side. Kunelwandle ngala nangala. Nawubheke emuva kunempi yaFaro, ubukeka ungathi awadi usitawushona phi, kethi uyawakha umgwaqo ekhathe elwandle. He makes a way where there seems to be no way. Wakha umgwaqo. Oh, glory to God. He makes a way. Kutohambeka, kutophileka. He might not sometimes necessarily remove the pain. Oh, I feel Jesus in this house. Lalela la. Noma ngingafasta 40 days and nights. Zakhele wami ngeke avuke. That's a fact that I need to face. But he makes a way. Leleswati lithi wakho umgwaqo khona la kulolwandle. Akasho lokutsi utalikhweshisa, keja kutawuhambeka. Hey, anele bosaya, kodwa kutawuhambeka. Oh Jesus, kepha kutawuphileka khona lapho, khona lapho, right in your pain, right in your confusion, right in the cave. David, the cave of Adullam, ekhathi in the cave. Kepha ke kukhona kubhala lotawukwenda, the book of Psalms. Siyawufundza tihlabelelo through the pain yeDavide that you've gone through. Kukhona tintfo letinhle letitawuphuma kulobuhlungu bakho. Hey, wethenjwe ngemazulu. Don't disappoint God. Behave whilst you are going through your pain. Akubukile emazulu yeJobe, avumile emazulu yeJobe, wavuma washengetisa ngawe uNkulunkulu, wathi, "This one, noma ungamthinta ngakuphi, bukela phela, noma ngingakhweshisa lolu gange lokuqabanga ukuthi ngulokuthi ubiyelwe, noma ngingakhweshisa, kepha wami lo." Asa sowuqeliwe necelwa. Don't disappoint God. Stay. I declare the staying power. Stay in him. The staying power. Stay in his presence. Stay in the secret place. Wethenjiwe wena. Oh glory. Sengiya ngasemaphethelweni. Kunenshumayelo leya yangithinta kadzeni. Some women took it from the book of Psalms. Oh, Jesus. Psalms 137. Lapho khona abantwana bakaIsrael bebathunjiwe, bathunjwe eBabylon. Ku Psalms 137 beve bakhuluma nangemagama nanga ekujabha, bathi, "Sahlala ngasemfuleni yaseBabylon, sakhala khona nasikhumbula iSiyoni, saphanyeka emahabhu ethu etulu emnyetaneni. Bathumbi bethu bathi asibahlabelele, nebagcilati bethu bebasiphukuta ngekuthi asihlabele tingoma tekujabula, bathi asenihlabelele lenye tingoma tenu taseSiyoni. Babuta ke, batibuta bona, singatihlabela kanjani tingoma tekujabula, tingoma tasimakadze, sikulelinye live?" Ngitawuthi namuhla God is giving you a new song. Oh, you did not hear me. God is giving you a new song that you will sing right in Babylon. Eveni lokwetfunjwa utawukhona kuyihlabela, utasuka emandla ekuyihlabela eBabylon. Angeke uzumelwe ukuthi uzukhululeke eBabylon, utayihlabelela la khathe eBabylon, khona laveni lwekwetfunjwa. Utakunika emandla, aza kunike netitayela letinsha tekujayiva longazange sewutijayive, ubonakale kuthi hayi khona ukuboya. You are full of thanksgiving. You are celebrating your God right in Babylon, eveni lekwetfunjwa, eveni lelinganankhululeko, eveni lenhlupheko, kethi utawuvakala udvumisa, uhlabelela, uvuke ebusuku ube neliqulo lelisha, a new song. Receive the new song. Woo. Receive the new song. Receive the new worship. Receive the new praise that says, "I will enter his gates with thanksgiving." Woo. Yes, with thanksgiving. Ubonga ini? Yemake Malaza sebayabuta yini lo loyibongako? Ngibonga Simakadze. Uyaphila. Ngiko ngiphila. Yiko namhla ngihlabelela. Ngibonga lokho nje. Sekwendilele konke. Ngibonga lokho nje. Kuthi yena nakathite tethembiso takhe tingiyebo ting amen. Akangishiyi usho nje lokho. Ngibonga lokho nje. Kuthi indeed I'm not alone. Ngibonga lokho nje that he is indeed holding my hand. Ngibonga lokho nje kuthi emadvolo ami uyawaqinisa. Nangithi, "Lord, it is a new day that you have made." Lord, nembala he shows up. Nembala he comes through. Ngibonga lokho nje. You have a lot to thank your God for. He's doing a new song. He's giving you a new song. Ingani na usenaye nje umlomo kuleyo pain yakho. Ha bambethela Jesu bamfaka tipikili, bamfaka tipikili, bamhlohle emanyeva. Kodwa umlomo wawukhona kukhuluma. Wathi umlomo babe bathethelele usengakukhipha lokumnanzi ngemlomo wakho. In your pain you can still forgive and let go. You can still love. You can still release blessings right in your pain. You can still hold someone's hand and say, "It is well." Right in your pain you can still worship with your mouth, with blood all over your body, but your mouth can still speak life, life in abundance. You can still speak life. Ukwethembile Simakadze, ukwethembile uNkulunkulu, usengathandaza wena. Your praise will never be muted by the enemy when usetamdvumisa uNkulunkulu wakho. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes, Lord. Ooh. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Lalela na umdumisa. Kuyawubona abantu bonke. Nabantu babone. Bayawubona ngoba indzaba yakho bayayati. When he rewrites your story, it will be seen by everybody. Ngalokuthi vele ubonwa nguye uNkulunkulu. When the children of Israel received the Ark of the Covenant, ooh, they rejoiced and celebrated. The Bible says such that the ground they were standing on started shaking. Kuthiwa abaFilisti beva. Their enemies heard. Babutana kuthi kwentekani kuleya nkambu le. Washo lomnye kuthi uNkulunkulu wabo. Woo. As you praise him, as you worship him in your tears, as you worship him, batawubona abantu. Even your haters will see that there's something different about her. Kukhona into lehlukile ngaye. Kusenguye yini lo lamdluli loya lobekananisa liswayi kami? Haha, kusenguye yini lobekasinconcothela tewunanisa mlibe? Besati kuthi nakanconcosa utewunanisa. When God changes the narrative, kuyawubona bona labo lobo unanisa kibo. When your children have turned around and become people of influence in the neighborhood. Labo bantfwana labo lebe badla lokunanisiwe. God will change the story. God will change the narrative. God will rewrite the story. Lebe bahleka ngoba bakhona labanoluhleko. Lebe bahleka ngibo kuqala. Leba yawusinga umkhanga bathi nguye mbamba yini ulamdluli. Nguye yini ulamdluli lo? Ngoba uNkulunkulu uyathathana buthane akubeke endzaweni from glory to glory, akubeke endzaweni, akuphakamise yeMefiboshethe. Indzawo yakho akusike lodibha wena indzawo yakho kusetafuleni nemakhosi. Uyathathana uNkulunkulu etaleni, akubuthi usidvedve, akuthinzite usidvedve, akubeke uhlala udle nemakhosi. When God changes your story, uyayiguqula indzaba, akuhlali kunjena. Basheshe bahleka labahlekako, akuhlali kunjena. He can turn your pain into praise. Shanderebosaya ukaphanderebosaya yereleleboshathelabasaya. He will change your story. He is changing your story even right now, even right now, even right now. The joy that was lost, he's restoring it back. The peace that surpasses all understanding, he is bringing it back. Tikhonyane titawuhlanda letakudla. It is coming back to you better and bigger. You will come out wiser, wiser than before, stronger than before, because you know your God. Those who know their God shall be strong and they shall do exploits in the kingdom of God. I declare the strength of God. I declare the strength of God, the strength of God. When your knees are feeble, he will make you strong. Thank you, Jesus. My God. We serve a God who restores. We serve a God who restores. Okudliwa esikhonyane uyakubuyisela. Uyabuyiselwa namhla emini. If you had stopped praying, thi uNkulunkulu buyele endzaweni yakho. Even when the spirit of the ruler rises against you, don't leave your position. Uthi buyele endzaweni yakho. Bebathi labantwana laba sitawuhlala nje ngasemfuleni waseBabylon. Sawuthatha nalamahabhu siwaphanyeke. Thi uNkulunkulu a a thatha lihabhu and play the new song that he has released for you today. Don't hang your harp. Take that harp and play a new song. Play a new song. Dumise uNkulunkulu uthi ngimdumise njalo. Njalo nasenhluphekweni. Ngimdumise njalo. Nasenhluphekweni. NaseBabylon. Liphimbo nalisekhona lekumdumisa. Udla indumiso yodwa. Oh, glory to God. May I end with this one, children of God? I remember my husband once made an illustration of two eggs. Athi linye licanza la abukeka ngathi ayafanana njengoba nje sifanana sibahle sinje. Kodwa state sawa sifanani. Lamacanza lawo. Kulamacanza lengiwaphethe lawa. Linye ngingalethemba, linye futhi ngeke ngilethemba, kuthi nangaliphihlita la, it can create a mess. Futhi ngeke ngiliphihlite because of that, it will create a mess. Kodwa khona leli linye lengingalethemba, even if I can drop it down, lithi kanja phasi, ngalethemba leli. Ngalethemba leli. Angesabi lutho ngalo leli. Ngalethemba. Jesus. Jesus. While this one was enjoying the cool breeze in the fridge, this one was boiling. Jesus. Yanamande boshana. Yeraboshatharamande bebebesaya. Jesus. Hallelujah. Iyamethemba owaseCalvary. Umdumiso Savior. Hallelujah. Sehlupheke. Jesu yena umdumise, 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 umdumise njalo, umdumise njalo. Hawu, nasekuhluphekeni, nasekuhluphekeni, Jesu yebo, umdumise, umdumise njalo, umdumise njalo, umdumise njalo. Elasa yabahasa nabakosa nimahandasa hiyakododobose niyabadokosa. Thank you, Jesus. Umdumise njalo. Umdumise njalo. Asingene nemthandazweni bazalwane. Ukuphila. Jesus. Buya sitothandaza kanye kanye. Mance akho aliyeza akum. Ngegama lika Jesu. Alabe libanzi. Yes Lord. Ongo sewezulu. Yes Lord. In the name of Jesus Christ. Phila. Jesus. Asaphetha umfundisi uphetha ngemacanza lamabili. Khona longalethemba, khona longeke ulethembe. Qiniso lithi ulala ukhona khona wena wethenjwe ngemazulu. Useta ngaphambili ufike ume nje la. Sitawuthandaza nawe wena lothi Nkosi ngicela ukuthi ngicela letimo lengibhekene nato tingasusi kwethembeka kwami. Dingakususi futhi kungethemba kwakho. Wethenjiwe wena noma kubhlungu kangaka. Yes, Lord. Gijima ude ngaphambili sitawuthandaza kanye nawe. Chubeka uhlabele worshipper. Ufike ume nje ngetinyawo takho sitawuthandaza. Uyakwethemba uNkulunkulu, don't look so morose, cheer up. Ukwethembile uNkulunkulu ngalesimo lobhekene naso. Singaba khona la sibe banengi. Kunesimo lowengakuso uNkulunkulu uthembe wena. Emazulu athena abuka emhlabeni abuka sibeletho lebesingathwala Jesu. Kwabonakala sibeletho sentombazana lebeyingakake ihlangane nemuntu wesilisa. Emazulu nakabuka emhlabeni abuka sibeletho besingaphatha Johane umbhabhadisi lotawumemetela kuta kwaJesu lotawumemetela ehlane. Kwabonakala sibeletho saElizabeth. Akunendzaba ukuthi abesahleli kangakanani, kodwa emazulu amethemba athi nagobonzela buka emhlabeni yabe iyayiqhamuka imessage ukuthi ngalesikhathi ake ngimemetele kuwe kuseni dzadzwethu sabusakhala. The God of restoration is in this place. Lo nkulunkulu lo wakwadi ungakabi khona esibelethweni semntali wakho is in this place. The God of restoration, lo nkulunkulu lophana emandla ukulendzawo namhla emene. Wavale emehlo akho, yemukela lamandla lavela kuSimakadze, yemukela the strength to persevere. God is rewriting your story. God is preparing to reintroduce you. When Joseph was reintroduced, abesenge etimeni. Ungavumi kureintroducewa solo unjengoba bawunjalo itolo. Ungavumi kureintroducewa solo umane unale bitterness. Ungavumi kureintroducewa solo unale anger. Ungavumi kureintroducewa solo unale mibuto lotibuta yona longayitholi imphendulo yato. I want to charge you now this morning, allow God to reintroduce you. Mane-ke ureintroduce emaqhawe lalwile anqoba ngegama likaJesu Kristu. Ukulenza umvumele akuthinze la kubuhlungu kakhulu khona, muvumele ahlebe endleleni lokungona ukweswela egameni likaJesu Kristu. We silence all the noises that you've been hearing. We silence all the negative noises lobo usolo uyiva. Ligama lenkosi malibongwe ekuseni. He is your father. Thank you. He is preparing to reintroduce you. Close your eyes as we pray. Ukuphila. Yes Lord. Yena yedwa. Bane bakho aliyesaku qalabeli In the name of Jesus Christ. Bakosha wesulu. Allow him to heal you as you are standing here. Ukuku Allow him to do the operation as you are standing here. Wena usemkhathini wetigidzigidzi tetingelosi lakenta umsebenzi njengalo umile. Ungavumi kujika unjengekungena kwakho. Ngegama likaJesu. The God of restoration is in this place. The God who knows us and knows us better. Sethembe again Nkulunkulu nalamuhla. Sithi yekelela kuwe, sethembe Babe. It is us again, my God, with all our weaknesses. It is us, my God, with all our failures. It is us, God, with all our iniquities. Solo ngithi Babe, sime phambi kwakho, uyasathi. Usathi kangcono nala sehluleka khona. Usathi kangcono nala singakake sezame khona. Siwa phambi kwakho namhla emine. Wena Nkulunkulu longasiyekele, longasibukelele. Wena Nkulunkulu losithandza kwendlula Babe wethu longcwele bantfu lesiphila nabo. Yenta mathandza etimilweni tanaba amantombazana. You are restoring, Babe, the comfort. You are restoring emandla abo. Ubuyisela kwethemba nanamhla ekuseni. Siyakwethemba. Emanxeba akho onke aliyeza kithi. Wena wedwa uyasiphilisa. Sesiyemukela kwephiliswa kwethu right now. Tilondza lebetsolo tibobotha. It is well with our lives. It is well with our souls. We understand your God. We understand the purpose that you have ngamunye nangamunye wethu. Ufanelwe wena Nkulunkulu ukuphakanyiswa. Qhubeka Nkosi, ubambe abantu bakho ngesandla sakho. Your right righteous hand. Your right victorious hand. Babe, we declare victory etimeni lababhekene nato. Simemetela kunqoba etindzabeni letitelulele embi kwabo. Laba Nkosi abanawukwehluleka ngoba wena Nkulunkulu, you are not a man that you should lie. We are not even a son of man that you should change your mind. Uyethembisa yini wena ungabe usafeza. Feza licebo lakho Nkosi nganangidadewethu. Feza licebo lakho Nkosi nganangidadewethu. Feza licebo lakho nanganangumnakethu. Sekuyenteka, sekuyenteka, sekuyenteka. We receive your power. We receive your grace. We receive your intervention. We receive the breakthroughs that we've been praying for, oh God. Babe, sethembe wena. Masingajabhiswa, sethembe wena. Mawungasiyekelele, mawungasilahli thina noma sende njalo. Thatha indzawo yakho Babe wethu omuhle nanamhla emini etimpilweni tabo. Balondvolote baphuma, ubalondvolote bangena. Khuluma Nkosi etindlebeni tabo ngegama likaJesu Kristu. Baphe mandla labo labakhathele, uwandzise alababuthakathaka nala kungasaphumi khona tinyembete. Sethembe wena, sethembe wena, sethembe wena ngebantfwa bethu, sethembe wena ngako konke lesibhekana nako, sethembe wena. Phakama kethembekile na in this day. This is the day, this is your time. Yenta mathandza etimpilweni tethu ngoba wena ungubabe wethu, uyabala netinwele tethu. Wena lo wathi ngisho tinkanyeti lotibita ngemagama ato. Besiyini thina Nkosi kuba ungazusinakelele ngale ndlela? We bow down and we worship you, O God. Sethembe wena Nkulunkulu. Hlabele umuntu wathi, "Nobody told us the road would be easy, but we don't believe, oh God, you brought us this far. You did not bring this lady this far kumshiya, awukamletheli la kumyekelela kulesimo labhekene naso. Khona ubonakala uhamba emkhathini kwelwandle, etulu kwemanti, ubonakala uhamba emkhathini kwemlilo. Babe, ukhona, uyaphila, ume ngakithi kuze kube kunyalo. Siyakwethemba Nkulunkulu, sibonga kwethenjwa nguwe nangaletimo Nkosi letsembi kwethu. Sibonga kwethenjwa nguwe Nkulunkulu. Namuhla Nkosi, sithethelele la singakendi kahle khona, sithethelele la sibute khona ukuthi, "Why me, oh God?" Siyavuma, uyinkosi, uyabusa. Chubeka Nkosi, ufeze lo msebenzi lo uqalile etimpilweni tanaba bodzadzewethu, ngegama lika Jesu Kristu. Babe, sikuniketa lonke lidumo. Thank you, Father, for the restoration power. Thank you, Father, for your healing that is in this place. Thank you, Father, kubuyiselwa kwetindlu etindzaweni tato. Siyabonga, uNkulunkulu, siyabonga ngegama lika Jesu. Hallelujah.